Pithai Ni, November 12. Tuni a ding Lai Siangtho, Korin nihna lian 8 a neu 1 pan 7. Amaute in haksatna a tuamtuam phukha in nakpitakin ze-etna thuakin, amaute zawng mahmah hita se le uh, lungdam mahmah uh ahih manin, piakna lamsangah cing thei mahmah uh hi. Korin nihna a lian 8 a neu 2. Khutpham. India gam nisuahna saklam, Mizo gam pen zawnna panin damdamin hong kahkhia to hi. Lungdamna thu hong tuna kipan Jesu thu umte in tualsung ngeina khat ahi khutpham piakna na zang uh hi. Nisim anhuan sung panin antang khutdim khat phamin biakinn ah puak uh hi. Sumlut om loin leitung tehna tawh a zawng gam ahih hangin mission nasep nading awn tampi piakhia in leitung bupah mission tampi khah uh hi. Amau khua le tui ah zong mi tampi mah Jesu thu um mi suah uh hi. Tua Mizo gam thu umte zia tawh kibang khat Paul in Korin nihna a lian 8 ah na gen hi. Macedonia thu umte zawng mahmah uh hi. Zawnna in lungdamna tawh cingtaka a piakkhiatna uh khaktan zo lo hi. Piakkhiatna pen hamphatna khatin ngaihsun uh a, a piak zawhzah ding uh a kilawm sangin a tamzaw piakhia in Paul tawh ma pangkhawm uh hi. Pasian neihsa kemte ahih lel lam uh kitel mahmah uh hi. A kisap khempeuh a sikpa a upna uh a piakkhiatna tawh lak uh hi. Korin mite in zong tua bangin a piakkhiat dingun Paul in Macedonia mite piakna zangin na hanthawn hi. Korin mite pen thu upna, thugenna, thutheihna, midang huh ding lawpna le kote hong itna uh a kipan na khempeuh ah midang sangin gina zaw uh a, a kisap lai uh pen midang huh nading nasepna ah zong cit mahmah ding ahi hi. Macedonia le Mizo gama thu umte bangin Pasian citna kilangsakin citna tawh i piakhia thei hi. Kipumpiakna na thuak kha ngei hiam? Pasian citna nang citna tawh na koici thuh kik ding hiam? Pa aw, Mizo gam thu um mite in citpiak nasep maban a zopsuak nading thu kong ngen hi. Amen.